Taumada da vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou ena yakavi nikua ni yaco tiko na nona lewa. Na lewa e sega ni dua e rawa ni dau veisautaka. Ka da marau, da vakavinavinaka ni da sa mai sota tiko na itikotiko vakaturaga ena yakavi edaidai. Au kauta tiko mai na loloma kei na vakanuinui vinaka ena valenivolavola liu ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, mai vei ira na qase levu, na vunivola levu, rau na ivukevuke ena vuku ni noda bose vakayabaki ni 2025. Ka rau sa vakanuinui vinaka tiko mai ni na dua na bose yaga, bose vuavuai, ena tarai cake kina na lotu nei Jisu ki na dua tale na ivakatagedegede. Au cavuta tale ga vakavinavinaka ni nuitaki au tiko na italatala qase, rawa niu bau sureti tu mai vulagi dokai. Na vakailesilesi valenivolavola e dau vakatautaki ena neimami sureti mai ki na vanua keimami dau lakova ena bose vakayabaki. Ra dau volavola na italatala qase ka dau wiliki sara na komiti ni leqa na vanua keitou dau veilakoyaki kina. Au vakavinavinaka ni sa wili oti niu donumau tiko ena bose vakayabaki ni wasewase o Lau, koya au sa tiko kina kei na noqu matavuvale, tou mai vakaitavi tiko nikua. Nodatou bose oqo e kila o Viti, o vuravura. Nodatou lotu oqo, oqo e sarava tiko mai o vuravura. Ko era dau muria tu na veivakalotutaki, era sa sarava tiko mai nikua. O ira na lewe i Ono era sega ni yaco rawa mai, o ira na lewe ni nodatou wasewase era sega ni yaco rawa mai. Vakabauta ni sa ra vakaleleci tiko vei ira. Kila ratou sarasara tale tiko mai Ono ena yakavi nikua, baleta sa tiko vei ira na Starlink. Ratou sarasara tale tiko mai Vatoa ena yakavi qo. Ia, au vakabauta ni ra na sema tale tiko mai. Ya tale ga sa sala vinaka. Dina ga ni ra sega ni tiko, ia rawa ni ra sema mai kevaka e vakayacori vaka kina. Ena siga Moniti au vunau tiko i Amerika. Siga Moniti. Tou biubiu mai Nayau me keitou gole i Lakeba, sa gauna ni lotu vei iratou mai Amerika, Siga Tabu. Ena siga Moniti ke ratou Siga Tabu. Au vunau tiko vei iratou i kea. Vunau, gauna ratou lotu tiko ga, gauna ni vunau, au vunau yani. Oti na vunau, au caka sakaramede. Sa tiko vei au na ka ni sakaramede, au sa qarava ga, ratou sa qai caka sakaramede ratou. Sa qai tara ga o rau na ivakatawa, ra sa qai lako mai ra mai wase. Oti, tini na lotu, ya ena loma ni yavirau. Ena nodra rumu na gone turaga na Tui Nayau. Era solia vei au, ra lai dabe tiko ira na rumu i kavetani, au meu caka lotu ena kemu. Koya na mataqali livaliva vata ya, ke rawa wale ga eratou sema mai kina, eratou mai Ono. Sa tu vei iratou na Starlink, bose ga e caka tu i ke, eratou rairai ira tale ga mai kea. Ratou kevaka e tiko vei iratou mai Vatoa, talatala mai Vatoa, rawa ni sema tale tiko ga mai ni mataka taucoko. Sema ga mai ke. Sa tu qo na livaliva, mo na livaliva. Eda sa sarava sara tu ga na Facebook qo, na lotu e caka tiko qo. Ke bale na bose tale ga, rawa ni caka ga na link na Zoom, rawa ni cakava tiko ga na marama ni Kabara dabe tiko mai ra ya. Koya rawa ni cakava ga oya. Lako ga na Zoom link, ka ratou kila mai kea, tou sema mai. Ka keitou vakavinavinaka ni tou yaco mai ke, sa tu na Starlink ni vakatawa. Tou sa marautaka sara ga, koya sema rawa tiko kina na livaliva. E so tale na sala e qaravi tiko kina na veivakalotutaki ena gauna oqo, kau dau veisiko ena veisiga Vakarauwai. Veisiko. Ia, vuravura taucoko. Tiko ga mai vale. Au sikova na veimatavuvale era sema mai, era vinakata mera sikovi. Ke bale, nodatou bose oqo, rawa ni rau bose tale ga mai na italatala mai Vatoa kei talatala mai Udu. Rawa ni cakacakataki ni bogi oqo na kena sala, rawa ni rau sema tale ga mai. Da vakavinavinaka tiko kea ni sa tu oti tu na Kalou ka vakarautaka na veika kece, rawa ni da sota tiko kina ena yakavi nikua. Au mai vakamacala tiko ga vakalekaleka, au marautaka, vakavinavinaka vei iratou na wekaqu mai Ono. Ratou sa sobu tale mai me ratou kauta mai na ka kece ratou vakarautaka tu me ratou kauta e Ono, ratou sa vakasobura kece mai. Dua tani na irairai ni vakabauta ya. Dua tani sara ga niu mai rogoca tiko. Na origin talatala mai Bau, mai Naisausau, mai Namara. E veiwekani vata kei iratou mai Ono. Na neirau goneyalewa tale ga mai Bau. Au sa tukuna, drau lako, Drau lai kauti Tui Ono mai me sobu tale ga mai ni mataka. Era tiko ga mai Waqa. Da vakavinavinaka ni rawa ni vaya na kena rai na bula tu i lomada ni vakabauta. Au tukuna tiko vei iratou na qase ena waqa. Kila qo ke soqo vakavuravura, vo, tou sa talia na veivosaki vakavereverea. Na veivosaki kena ca, kena rogorogo cana. Ia ni tu na lotu, qo sa qai kamikamica na noda qarava na Kalou ni vaqo na kena irairai. Vakaimeni mada i kea. A qai totoka ga. Totoka. Kamikamica. Au se bera lako mai, rau sa vakasalataki au tu i Ralevu kei na dua tale itokani. Raica na vanua qori ni kua ni o vodo mai kina ni sa dina mate. Baleta nomu taubale mai keri o sa na misi vakavinaka, e dina sara ga. Drau vodo ga mai ni ua, vodo ga mai ni ua. Lako mai ni qita sa ota. Ia sa dina. Ia e kamikamica. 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 Ni dau vaya na noda ilakolako e loma ni lotu. Se mani dredre vakacava, eda na bolea, eda na bolea. Kamikamica. Sa bole mate oti kina o ira lewe vuqa. Keda tale ga ena vaka kina. Au vakabauta ni vaka kina ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka tale ga ni da sa rogoca keitou vula dua se vula rua. Totoka sara ga ya. Keitou qai yaco mai na yakavi, ra sa tukuna tiko na taukei, na Tui Ogea. Na cagi a liwa toka ena yakavi, au raica ga, qo sa rauta ga na meli. Waqa lalai vata dua vodo mai kina sa na sega ni rauta. A vakamoce o luvena me lako yani, qai tukuna o koya, dou na lesu tale mai. Oti sara sa tukuna sara vei Qase Olau. Qase Olau, ke sa mani dua na tao, sa vakarau tu na vanua oqo. Totoka ya. Vatu ya na irairai ni vakabauta. E tu sa qai mai rogo tale qo, tou vula rua se vula tolu. Ia au kila ga ke vula rua vula tolu sa na tagi ga o vakatawa mai Vatoa. Mai Vulaga ena tagi vakalevu sara. Kevaka ni tou sa dede tale i ke. Ia, da vakavinavinaka ni sa vakadonui tiko me qai kauta o koya na itukutuku ni bose ki Ono. Ni oti na bose qo. Ka ni rarawa, ni sa toso tale qo na mona livaliva. Sa rawa ni bose ga mai o ratou mai Ono, ratou sa na kila tale ga na itukutuku ni bose. Sa na sega ni kau vei iratou na itukutuku ni bose. Ia da vakavinavinaka ni da mai sota vakatamata, au raica tiko na nodra sota na turaga, na marama, ratou na italatala ena yakavi nanoa, marautaka na ivakarau ni nodra veitalanoa, ni sa dede da qai sota. Ia au sa nuitaka ni na dua na bose vinaka, na bose sa tu e matada. Meda sa masu, kemuni saka na Kalou, ni vosa mai. Ni vosa mai ena bose oqo ena yakavi nikua. Sa dabe oqo na lewe ni bose, o iratou na italatala, o ira na mata, a masu ni na vakalougatataka na bogi nikua. Dolavi kina na yalo i keimami, vakarautaki keimami ki na bose ka ni lomamuni. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Eda sa kacivi meda sa laveta tale na lotu i Jisu ki na dua tale na ivakatagedegede. Elevate the Church of Christ to another level. Qo na ulutaga levu e cici kina na lotu ena yabaki qo. Yabaki qo. Meda laveta tale mada na lotu i Jisu ki na dua tale na ivakatagedegede. Sa inaki bibi ni bose eda tiko kina oqo. Meda mai tuva vou tale ka tovolea tale me tarai cake tale mada na lotu ni Jisu mai na vanua eda cava kina 2024. Meda sa laveta tale ena 2025 kei na veiyabaki veitaravi sa tu ki liu. O keda oqo eda kena tamata. Keda oqo e kacivi keda mai na Kalou ena bose oqo. Eda sa tiko kina ena yakavi nikua. Ia, ena vakatautaki na laveti ni lotu nei Jisu, kevaka eda sema ena vu ni vaini. E rua tiko na lesoni e wiliki vei keda. Donumaka tale tiko ga na macawa ni tina eda curuma tiko oqo ka sereki tiko mai kina na vu ni vaini. Ia, ena vakatautaki na laveti ni lotu oqo kevaka eda sema ena vu ni vaini. Baleta o koya ga ni da sema kina ena qai vua na veiqaravi, na cakacaka eda veiqaravi kina. Ena vakatautaki keda via laveta tale na ivakatagedegede oqo. Ia, o keda sara ga yadudua meda laveta na noda vakabauta. Dua ya. Ke via laveti na lotu i Jisu, meda laveta o keda yadudua sara ga eda kacivi ki na lotu oqo, me laveti na noda vakabauta na Turaga. Na vakabauta meda bole mate kina. Koya na vakabauta era da raica. Koya na vakabauta eratou vakaraitaka ratou mai Ono. Rawa vei iratou me ratou bureitaka na ka eratou kauta tu mai, baleta ni sa sega ni yaco i Ono. Ka ni cava me ratou solia tale mai? Ena vu ni vakabauta e tu vei iratou. Vu ni nodratou nanuma na lotu nei Jisu. Vakadinadinataki. Ratou sobura kece mai na ka kece. Vakaimeni mada. A rai totoka. A rai totoka. Kena maroroi na vakabauta. Cava, cava oya? Noda sa taleva vakalevu tiko ga na vosa ni Kalou ena veigauna, ena veigauna, ena veigauna. Koya e vakasucuma vakalevu vei keda na vosa ni Kalou, na vakabauta. Ena Josua 1:8, a ivola ni vunau oqo me kakua ni yali ena gusumu. Vakanananu kina ena siga kei na bogi. Mo vakabauta kina na ka kece ga ka cakava. Me vaka na ka sa volai kina, ko na qai kalougata, ko na qai tamata yaco. Na noda maroroya tu i lomada na vosa ni Kalou, vakalevutaki kina noda vakabauta. Koya oqo era na laveta cake kina na ivakatagedegede ni lotu oqo kei na dua tale na ivakatagedegede. Na bose eda sa cakava tiko oqo, sa bose ga ni kena lavaki yani e levu na ka. Na bose. Da na baci rogoca na levu ni ka e lavaki yani. Ia sa rauta ga na tamata vakabauta. Tamata sa lailai nona vakabauta, koya sa na vosa sara ga. A vosa. Keimami na italatala oqo, keimami na 1000 na italatala. Bose ko Viti. Tukuni mai me ko nikua sara ni solia na vavakoso. Me keimami saga sara ga na italatala. 1000. Ka ni noda vale ni bose. 6 na milioni na vale ni bose. 2027, me sa curumi na vale ni bose ya. Vaka kina rara ni qito. Vaka pavilion sara ga na rara ni qito. 6 million. 2027. Sa rawa ya. Ia e rawa ga ena vakabauta. Rawa ga ena vakabauta. Rawa ga ena vakabauta. Talatala sa sega ni vakabauta, koya sa vosa sara ga, sa rui levu na ilavo qori. Ka ladalada, ka lailai. Ka sega bau na 1000 oqo vua na Kalou. Ka sa cakava vei keda. Ia sa na vakatautaki ga. Noda via laveta na ivakatagedegede ni lotu oqo, sa na vakatautaki noda vakabauta. Noda dau veivosaki tale ga na bose, sa na vakatautaki ga noda vakabauta. O na kila sara ga na tamata yavavala tu na nona vakabauta. O na kila sara ga ni dua e vosa tiko e loma ni bose, koya na tamata oqo e se bera ni taucoko na nona vakabauta. Baleta na tamata vakabauta sa tukuni ga mai na ka bibi, cecere, levu, se cava na ka ena tukuni mai, mai. Ya na tamata vakabauta. Baleta o koya raica na nona Kalou, sega ni raica na itavi e kauta mai. Levu vei keda qo na matana sa tu ga na itavi. Lako ga mai sa rai tu ga. Sega ni raica o koya na nona Kalou. Ia sa vinakati ke via laveti na lotu, ia me vakabibitaki na noda vakabauta. Ia na vakabauta oqo e rawa ena vosa ni Kalou. Kena ikarua, kevaka eda via laveta na lotu oqo, ia noda ivakarau ni bula vakayalo me vinaka sara ga. Noda bula vakayalo me na vinaka. Lele Jeremaia 3:25, sa yalo vinaka o Jiova vei ira kece ga era sa waraki koya. Io, kei na yalo sa qarai koya. Meda vakasaqara na Kalou me vakalevutaki noda bula vakayalo ena veigauna kece ga, me tarai cake, me buli cake noda bula vakayalo. Dua, vakabauta. Rua, nomu bula vakayalo mo sa qarauna vinaka sara ga. Ena kilai ena gauna ni bose o cei e leqa tu na nona bula vakayalo. Kilai vinaka sara ga. Kilai. Kilai. Ia, au nuitaka ni da qai qarauni keda toka, noda tovolea meda maroroya noda bula vakayalo me laveti cake tiko na lotu nei Jisu. Kena ikatolu, noda tovolea me toroya cake tale na ivakarau ni noda veiqaravi. Noda veiqaravi ena loma ni lotu. Me laurai kina na noda laveta na lotu, ia me laurai ena noda veiqaravi. Vakabauta, bula vakayalo, kei na nomu tovolea mo qarava yani na itavi. Filipai 2:7. Sa vakadravudravuataki koya ka kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. Jisu Karisito e kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. Maciu 20:18. Me vaka sa sega ni lako mai na Luve ni tamata me qaravi, ka me dauveiqaravi ga. Eda na laveta ga na lotu oqo kevaka e sa vinaka na noda vakabauta, tudei tu na noda veika vakayalo, kei na noda solia na noda bula, na noda gauna meda qarava na itavi. Matai ni ka au sa via wasea ena siga nikua, ena tikina e 18 meu vunau kina nikua. Na lotu e kacivi keda mai qo, na lotu eda tiko kina qo, na lotu eda vakarau bosea na ka me baleta qo, ni rogoca sara vakavinaka. Na lotu qo e nei Jisu. Na lotu e nei Jisu. Da kakua ni vakabekabea cake tiko. Qori a lotu nodratou na turaga, e lai nodratou mai vei? Na lotu qori e ciqoma ka, e ciqoma ga, e sega ni nona na lotu. Sega ni dua e nona na lotu. Ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu. Na nona, nei Jisu na lotu. Sega sara ga ni dua vei keda oqo e nona na lotu. Au via kaya nikua, na lotu eda vakarau bose ka kina oqo, meda qarauna vakavinaka. Ni o koya na itaukei ni lotu ena tiko. Koya tiko. Koya tale ga na rogoci keda. Se vakacava tu na noda tara na nona lotu. Eda lomana, eda mosita, eda via mate kina, se eda sa veiviritaka vakaveitalia na lotu oqo ena gauna oqo. via lesuva tale na lotu ena i Jisu. Da maroroya na lotu qo. Kua tale ni o vakacalakataka na gusumu na nomuni lotu qo. Nomuni lotu. Me lai nona mai vei? Kaka. O iko vakacala na iVola Tabu o iko. Sa sega ni o vosa mai na iVola Tabu. Qori a nodratou lotu na turaga. Mai vei? Tukuna o Jisu, koya na taukei ni lotu, tukuna o koya qo, au na tara na noqu isoqosoqo lotu, e nona na isoqosoqo lotu. Me matata vei kedatou na wasewase o Lau. Na lotu nei Jisu. Sega ni talatala qase, sega ni nodratou na italatala, e sega ni nomudou na qase, sega ni na iturara. Na i Jisu, me rokovi o Jisu ena bose qo. Da veivosaki, veivosaki. Rerevaka tiko na Jisu qo, baleta e nona na lotu. Au nuitaka ni sa na matata ya. Laiva ga vua me lewa na nona lotu. Kakua sara ni dau via siova na kena cicivaki. Jisu ga me liutaka. Koya ga na vunivaini qo. Meda vuavuai ena noda qarava na lotu qo. Ia meda sema ga vei koya na itaukei ni lotu. Vuqa na gauna eda sa dau via kauta na lotu qo. Baleta ni da sa dede e loma ni lotu. Noda itutu e loma ni lotu. Da sa dau via laveta mai e levu na ka. Meda bau dua tu kina na ka e loma ni lotu. Rogoca sara na wekaqu. Vakayali iko nikua. Mo yali. Biuti Jisu mai me laurai ena bose qo. Biuti Jisu mai. Meda dau masulaka. Lolovaka na icicivaki ni lotu. Sa dua na ka sa yali sara na lotu nikua. Na lolo da masumasu. Me qai tau na vakatulewa. Jisu ni vakarau digitaki iratou na tisaipeli. Masu mai ena bogi taucoko me yacova na mataka, 12 na aua. 6 ki na 6. 12 na aua, dua na tisaipeli, dua na aua, dua na tisaipeli, dua na aua. Me mai digitaki iratou. Masumasu, qai mai veidigitaki. Ratou na tisaipeli, ratou na apositolo, sa mai tekivu na lotu taumada, na rogoca ga, lolo, masu, digitaki o ka. Lolo, masu, digitaki o ka. Nikua qo, sa vaka e yali mai ya. Sa vaka eda vakararavi o keda na drodro ga ni wai, meda digitaka na wekaqu, da lesu tale mada nei Jisu na lotu. Da vakaliuci koya ga me qai vakatulewa tiko na lotu qo. Rawa beka ni lesuva tale na wasewase o Lau. Me lesu tale mada, me vakadeitaki koya sara ga nikua na lotu qo nei Jisu, laiva vei Jisu. Me qai nona ga na vakatulewa. Ke bale o keda, meda masu ga. Da lolo ga, eda qai vakarorogo tiko na domo ni Kalou mai cake. Me rogo mai na domo ya, me qai cicivaki kina na nona lotu. Kena ikarua, na lotu qo, tukuna o Jisu, delivatu qo, au na tara. Au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Me tara ga o Jisu na lotu qo. Sega ni o talatala qase, sega ni o talatala, e sega. Na lotu nei Jisu ena wasewase o Lau, me tara ka bulia cake ga o Jisu. Sega tale ni dua. Sega tale ni dua. Ena kasa, voca na ilakolako, keda sa via kauta na lotu qo. Lotu qo, me tara ga o Jisu Karisito. Kena ivakarau, kena ituvatuva, veika kece ya. Sa rauti Jisu ga me vakatulewa tiko mai kina. Sa gadrevi vei keda meda rawata tu, meda rawa ni rogoca tiko na domo i Jisu ena veigauna. Nona veiliutaki meda muria na mawe ni yavana ena veigauna kece o keda na qase ni lotu. Eda sa soli bula vei Jisu. Au nuitaka ni da na biuta vakatikitiki sara me kakua ni liu na noda kila kei na noda dede ena loma ni lotu qo. E yaga o rau ya, e rau yaga. Ia ke sa yali na veiliutaki nei Jisu ena noda lotu qo, ena maumau na kila kei na dede ni lotu. Ena dredre ga na qaravi lotu, baleta ni sa mai basika e levu tale ka. Ke dua me basika, Jisu me tara cake na isoqosoqo lotu ena wasewase o Lau. Kena ikatolu, kena itinitini. Dua na kaukauwa levu e tu i loma ni lotu qo. Kaukauwa qo, sega ni laurai ena dua tale isoqosoqo vakavanua, vakamatanitu, dua tale isoqosoqo e vuravura qo. Tiko ga e loma ni lotu. Koya eda kalougata kina ni da tiko ena bogi nikua, meda mai qarava na bose eda soli bula mai kina, eda vakaio mai na veituvatuva, meda lako mai, da sauma mai na ilavo levu, meda mai tiko ena yakavi nikua. Ni rogoca sara vinaka, e dua na kaukauwa levu e tiko i ke, e sega tale ni tiko ena dua na mata isoqosoqo. Sa vakarau na veidigidigi 2026, veidigidigi. Ena sega vakadua ni dua vei ira na mata ya me na dusia mai vei keda, o yau na cakava vei iko qo, ke o tikitaki au. Sega vakadua. E tiko ga ena lotu qo. Dina ga ni sa beci. Dina ga ni sa biliga eso. Dina ga ni sa sega ni kauwaitaka e levu ga na lotu qo. Ia mo ni rogoca, ni vakarorogo na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura ena yakavi nikua. Mo ni kila, e tu e dua na kaukauwa levu e loma ni lotu qo. E sega ni dua e kila. Jisu ga e kila, o koya na itaukei ni lotu, o koya e tara na lotu, o koya tale ga ena qai solia mai na dodonu qo ki vei keda. Dua. Tukuna o koya, na lotu qo ena sega ni rawata na matamata ni koro ni Etesi. Sega ni dua na isoqosoqo ena tucake ena veidigidigi ena 2026 qo me na tukuna vei koya, na noqu isoqosoqo qo ena sega ni rawa ni na rawata. No, sega, sega ni rawa. Na ka e via tukuna tiko o Jisu qo, na veikaukauwa, all evil powers. Kaukauwa kece. E tu ena veikaukauwa kece ni vuravura qo. The power of death and the realm of the dead. The opposing spiritual forces that stands against God's purpose will not overcome his church. Sega vakadua. Sega vakadua. Sega vakadua na wekaqu. Jisu Karisito. Even if believers die, the church will not be stopped or destroyed. Veitalia eda mate o keda qo, da sa kila. Mate o Thomas Baker, era nanuma mera vakamatei Thomas Baker me sa na mudu kina itutu vinaka. Sa qai roboti Viti ga na itutu vinaka. Veitalia eda mate. Ena vuku ni vakabauta eda sa maroroya. Kila na cava? Na lotu qo ena sega vakadua ni rawata na kaukauwa ni vuravura qo. Sega ni rawa. Ke dua tiko keda dau coqa lotu tiko, veitalia na kaukauwa ni nomu coqa, o na sega ni rawa ni vakarusa na lotu nei Jisu. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Sema ga mai. Sema ga mai. Sema ga mai. Mo rawa ni o bula. Kua ga ni dau coqa na lotu nei Jisu. Sega ni rawata na matamata ni koro mai Etesi. Kena karua qo. Au solia tale ga na idola ni matanitu vakalomalagi. Soqosoqo ga qo e tiko kina na idola ni matanitu vakalomalagi. Sega tale ni dua. Sega tale ni dua. Soqosoqo ga qo e tiko kina na idola kei lomalagi, matanitu vakalomalagi. Lotu ga, eda marau ni da sa lewena. Eda marau ni da sa tiko kina. Tovolea maroroya na kena vakabauta, na kena ivakavuvuli, na veika kece, na veiqaravi, maroroya na kena bula vakayalo. Kakua ni ko vakavuravurataka, baleta na isoqosoqo ga qo ni ko lewena, sa tadola kina vei iko na matanitu vakalomalagi. Noda tiko qo, mo kila ni tadola tiko vei iko na matanitu qo. Ke o sa mani mate kacivi nikua, sa nomu na matanitu. Sa totoka ya. Kena ikatolu. Veika kece ga dou vauca i vuravura, ena vauci mai lomalagi. Ka kece ga o sereka i vuravura, ena sereki mai lomalagi. Rau sa sema o lomalagi kei vuravura ena kaukauwa levu ya. O vosa ga i ke. Ka ga dou na bose i ke, dou sa maroroya, dou vauca i ke, e vauci mai lomalagi. Dou bose toka ga i ke, e ogea. Ni mataka, nomudou bose toka ga. Ka ga dou sa lomavata kina, dou sa vauca i ke, sa vauci tiko mai lomalagi. Ka dou sa gadreva mo dou sereka i ke, sa sereki tale ga mai lomalagi. O lomalagi e cakacaka tiko ena noda bose ena siga qo. Na wekaqu, totoka ya. Da dabe tiko ena bose, ia o lomalagi e totaki keda tiko mai. Wanonovi keda, raici keda mai, qai dolava tiko vei keda na matanitu vakalomalagi. Sega tale ni dua na vanua totoka meda vakararavi kina. Sega tale ni dua na vanua vinaka meda nuitaka kina na bula sa bera mai. Ena loma ga ni lotu nei Jisu. Na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sa vakadrukai mate kina o Jisu Karisito. Sa da qai qaqa kina o keda ena lotu nei Jisu Karisito. Jisu na vunivaini. Jisu o koya na Karisito. Ni sa tarogi Saimoni, o cei cava dou tukuna kemudou? Oi, o kemuni na Karisito. Karisito, kena ibalebale na Mesaia. Kena ibalebale na lumuti ni Kalou. Karisito ga e vaKirisi, Mesaia vakaIperiu. Kena ibalebale na ilumuti, nona ilumuti na Kalou. O kemuni saka nona ilumuti na Kalou. Kemuni saka na luve ni Kalou. Ya na ka eda vakatusa, meda tiko kina i ke. Meda laveta tale na lotu nei Jisu. Meda vakatusa o keda na tamata vakabauta ni sa i koya ga na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Sa vakanuinui tiko na bose oqo. Dou na vakararavitaka na nomudou bose vakalotu na yabaki 20, 25. Vei koya na vunivaini Jisu Karisito, koya ena vuavuai kina na nomudou bose sa tu e matada tou. Sa masu ni na vakalougatataka na Kalou na bose ena yabaki sa tu e matada. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku sa vakadeitaki kina nodra bula na lewe ni bose ena yakavi edaidai. Ni qai maroroya na bose, soli vei keimami na kena yalo, me mami vosa mai na vu ni yalo i keimami, me keimami mosita na nomuni lotu, baleta sa mai vakabulai keimami na lewe i Viti. Kei keimami kina na Kalou edaidai, kevaka e dua me na vosa, ia ena vosa ena nona vakabauta na veika vakayalo e tu e lomana, me sa maroroi kina na nomuni lotu. Ni kakua ni laiva vei keimami e ligai keimami, me mami via taura na nomuni lotu, de qai lutu, qai kavoro, keimami vakacacana na nomuni lotu. Ni taura tiko ga, ni vukei keimami ga, me mami na qarava vakavinaka sara nomuni lotu ni mami bose ena siga ni mataka. Oqo sa na masu e cabo vei kemuni Jiova, vakavinavinakataki nomuni vosa sa mai dolavi kina bose ni siga nikua. Yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Bera saka ni da raica na noda sere, vica saka ga na itukutuku me vakadewataki vei keda ena yakavi edaidai. Na kena imatai saka ga ni suka ga na lotu oqo, sa na qaravi tiko na bose vakaitalatala. Suka saka ga na lotu oqo, sa na qaravi tiko na bose vakaitalatala. Ni mataka, ni mataka na 5 ki na 6, ena mataka lailai, qaravi tiko na lotu masumasu. Lotu masumasu ena mataka ni mataka, na 5 ki na 6 na kaloko. Ni suka ga na masumasu ya, ena 6 na kaloko sa qaravi tiko na nodratou bose na ivakatawa. Bose vakaivakatawa ena 6 na kaloko, ni suka ga na noda lotu masumasu ena mataka lailai ni mataka. Sa totaki keda tiko ko Jiova na Kalou. Era kaya na tamada, era bula ga e liu, sega ni ra yalo rere, sega ni ra taqaya, dau vorata ga na vere, valataki Jisu ga. Sa dua na naba ni sere sa kerei me da sa tu cake, tini kina noda lotu ni veikidavaki ena yakavi edaidai. Na vakalevu na sere, na sere. Vinaka na sere. Keimami tacake na vakavinavinaka vei kemuni Jiova na Kalou na Tamai keimami. Ni ko ni sa dau totaki keimami. Ni sa lako vata voli kei keimami ena veigauna kece. Keimami sa sega ni lako duadua. Ia keimami vakila ni keimami sa lako vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Sa mai dolavi kina na bose ni yabaki ena loma ni yabaki oqo. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa, na rarama ni nomuni vosa, na kaukauwa ni nomuni vosa. Sa cilava na yalo i keimami, cilava na neimami vakasama. Ka rawa ni vakataudeitaka na neimami vakatulewa ena veigauna kece. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni talai ni Seroni Koya. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni vakayagataki koya tiko ena gauna oqo, me cina rarama, masima tuituina, serau, ena loma saka ni neimami vanua, neimami lotu, vaka tale kina na lotu raraba e Viti, vaka tale kina e veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu sara vei ira na lewe ni bose era tiko ena bose ena yabaki oqo. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu tale ga vei iratou na itaukei ni vanua. Ogea kei na ciqomi na bose vakayabaki ena iotioti ga ni miniti ni sekodi ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nodra yalovinaka. Era sega ni raici ira ena nodra vakatulewa, era raici kemuni na Kalou. Kemuni o Jiova Jaire na Kalou ni veivakarautaki. Ko ni na sotava na nodra bula, ko ni na vakalougatataka na nodra vanua. Keimami kila ni ko ni a cakacaka mana ena veigauna sa oti ena bula ni nomuni tamata. Ka ra bula kina mai na misila levu. Na vakabauta ya se dei tale tiko ena siga nidai. Ena iotioti ga ni aua era ciqoma kina na bose ka ena loma ni yabaki oqo. Keimami doka na nomuni loloma kei na nomuni dau veivakayaloqaqataki na Kalou. Ni sa tao na ilakolako, ko ni dolava tale e dua na matanikatuba ka rawa ni vakayacori tu ga kina na bose ko ni sa vakarokorokotaki kina. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni vakasaututaka na lomadra kei na yalodra, kei nomuni na vakasaututaka na nodra bula kei na nodra vuvale, kei na ivurevure ni bula ni veisiga ena vanua mamaca vaka tale kina e wai. Vei ira cakacaka, vei ira vuli, vei ira vakasaqara tu na bula. Tu i ke ka vaka tale kina tu mai na veivanua veiyasai Viti, na veivanua tani. Ni qai vakalougatataka nodra bula. Ceguvi keimami vaka tale ga na nomuni loloma, Seroni keimami ena bogi edaidai, ena nomuni vakacegu na Turaga. Ni vosota na neimami malumalumu. Keimami kerea na Turaga mo ni qai bokoca laivi na neimami ivalavala ca. Keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni na neimami Turaga. Na vakacegu, na veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu me sa noda vata ena bogi edaidai Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni Jisu.